So distinguished lecturers, brothers and sisters, I would like to invite Professor Dr. Muhammad Syukri Saleh to share with us his tarbiyah for today. Please welcome, Prof. Alhamdulillah Rabbil Alameen, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Syarifullah. Terima kasih Dr. Azrin Hamzah, pengarah staff, Dr. Syahid, Timbalan Pengarah Dr. Azrin, kawan-kawan pensyarah semua dan anak-anak sekalian. Macam Dr. Azrin dah sebutkan tadi, tajuk perbincangan kita pada hari ini adalah berkenaan dengan orang ideologi versus orang rohani. To my dearest brothers and sisters, non-speaking English students, the title of our discussion today is the people of ideology versus the people of spiritual. Macam itulah people, ya. I'll be speaking in Malay, inshallah, but as usual, Dr. Seriza will translate that in the chat room into English. Hopefully that you can understand, you can follow that, inshallah. Ya. Saudara sekalian, dalam dunia akademik, biasalah ya, kita terdedah dengan pelbagai ideologi, banyak ideologi di institusi akademik ini. Misalnya kita berjumpa dengan kapitalisme, kita berjumpa dengan sosialisme, kita berjumpa dengan Marxisme, kita berjumpa dengan komunisme, kita berjumpa dengan liberalisme, konservatisme, populisme, anarchism, environmentalism, fascism, feminisme, nasionalisme dan sebagainya. Banyak sangat ya, dan ideologi-ideologi yang berselerak di universiti dan juga dalam dunia akademik ini. Dan kita lihat ramai juga dalam kalangan ahli akademik yang menjadi pendukung dan juga pejuang-pejuang kepada sebahagian daripada ideologi ini. Walaupun ada juga yang tidak menjadi pendukung dan pejuang ideologi, mereka hanya menyampaikan saja apa yang mereka patut sampaikan kepada pelajar, tetapi tidak menjadi pendukung dan juga pejuang ideologi tersebut. Tapi bagi pendukung dan pejuang-pejuang ideologi ini, kita perhatikan bahawa secara kasarnya kita boleh bahagikan kepada dua kumpulan. Satu kumpulan yang mendukung dan berjuang ideologi masing-masing itu setakat idea dan setakat teoretikal sahaja. Manakala yang keduanya ialah mereka yang mendukung perjuangan itu, berjuang ideologi tersebut, beramal dengan ideologi tersebut. Walau bagaimanapun antara dua kumpulan ini, kita nampaknya yang ramailah daripada pengalaman kita hanyalah macam kumpulan yang pertama sajalah. Mereka mendukung ideologi tersebut, berjuang tapi tidak semestinya beramal. Masa zaman saya awal-awal dulu menjadi pensyarah, ada beberapa orang dalam kalangan pensyarah kita yang ideologinya leftist, yakni Marxism ke sosialisme ke komunisme ke, ataupun at least anti-establishment. Tetapi mereka tidak beramal dengan ideologi tersebut. Hidup mereka macam biasa, tidak sebagai proletariat, tapi lebih kepada bourgeois. Dan kita perhatikan juga mereka juga boleh kita sebutkan sebagai internationalist. Mereka travel seluruh dunia dalam keadaan orang yang bukan orang yang proletariat lah. Proletariat. Tapi walau bagaimanapun, ada senior saya, batch yang lebih awal daripada saya, masa belajar dulu, memang mereka ini bukan saja mendukung, memperjuangkan ideologi sosialisme leftist ya. Biasanya kebanyakannya leftist lah yang ada di universiti pada ketika itu. Mereka benar-benar beramal dengan ideologi yang jadi kalau yang Marxis, ada kawan saya misalnya, mereka memang mahu menjadi proletariat walaupun mereka seorang mahasiswa, tapi mereka masih mahu menjadi seorang proletariat. Mereka pakai t-shirt yang buruk, pakai jeans yang buruk, tak pakai kasut, tak pakai slipper, berjalan, hidup macam hippies dan sebagainya.
kononnya nak jadi untuk perjuangkan orang yang tertindas dan sebagainya. Ada tapi tak ramai lah. Tapi bila masuk batch saya tu dah tak ada. Tak ada, dah mula makin habis. Dan sekarang kita dapati bahawa ramai juga dalam kalangan ahli akademik ini tak sangat mendukung ataupun memperjuangkan apa-apa ideologi. Walaupun ada sebahagian yang memperjuangkan itu. Tetapi tidaklah serancak pada ketika zaman saya mula-mula. Jadi saudara sekalian, ideologi yang saya maksudkan ini kalau dalam bahasa akademik saya dipanggil science of ideas ataupun kajian tentang sifat dan asal usul ataupun pengetahuan tentang sesuatu benda, sesuatu perkara. Ya. Dia merupakan satu set idea, satu set pemikiran dan amalan yang mereka yakin boleh membawa kepada perubahan sosioekonomi, politik ataupun budaya sesebuah masyarakat. Sebab kapitalisme, ya, dia ada a set of ideas yang mereka yakin boleh merubah masyarakat, dan sehingga sekarang ini kita nampak bahawa ideologi kapitalisme telah menjadi ideologi yang dominan, sistem yang dominan. Pada ideologi mereka membentuk sistem yang dominan. Begitu juga dengan sosialisme, walaupun satu ketika dia jatuh, tapi amalannya masih lagi walaupun dalam bentuk yang mixed, macam di China, di Rusia dan sebagainya itu masih lagi. Jadi a set of ideas berkenaan dengan perkara begitu. Di Amerika juga misalnya, apart from capitalism, mereka juga beramal dengan liberalism. Tapi ada buku yang telah menceritakan bahawa liberalism di Amerika Syarikat itu telah gagal. Malah kapitalis juga telah gagal. Adalah banyak perbincangan dengan itu. Jadi itu yang dimaksudkan dengan ideologi. Ya. Istilah ideologi ini wujud diperkenalkan sejak abad 18 lagi, ya, oleh seorang ahli falsafah Perancis yang namanya Antoine de Tracy. Jadi dia perkenalkan dalam perkembangan dan sebagainya. Soalan yang saya nak kemukakan di sini ialah apakah ahli-ahli istilah patut menjadi orang-orang ideologi yang berpegang kepada satu ideologi, kapitalisme ke, sosialisme ke, liberalisme ke, konservatisme ke, ataupun environmentalisme ke, feminisme ke, ya, dan begitulah seterusnya. Persoalannya, ya, jawapan saya rasa tidak boleh. Warga istilah yang memperjuangkan Islam tidak boleh berpegang menjadi pendukung ataupun memperjuangkan apa-apa ideologi sekalipun. Ya, ada sebab-sebab. So to my brothers and sisters, I would like to summarize that what I was saying. There are a lot of ideologies within the world of academics, especially at universities. Yeah? So for instance, we have capitalism, socialism, Marxism, communism, liberalism, conservatism, populism, anarchism, environmentalism, fascism, feminism, nationalism, dan sebagainya, and so forth. Yeah? And it seems that there are people, the academic, who are upholding and also try to strive to achieve this ideology. In fact, it's not only to promote the ideologies, but at the same time to develop the systems of the ideologies. So if in general, we can probably divide those people who are striving for these ideologies into two. The first one is definitely those who are only promoting the ideas of the ideologies, but not necessarily that they implement or they practice the ideologies. Yeah? The second one is those who strive for the ideologies, promoting the ideologies theoretically, and at the same time they are also practicing the ideologies. But in between the two groups, it seems that those who are striving or promoting the ideologies at the ideological level, at ideal level, or at theoretical level is much more, as opposed to those who are promoting the ideologies, advocating the ideologies, but
at the same time implementing or practicing the ideologies. Right? The problems here. Oh, before that, I was explaining the meaning of ideologies here. It is a science of ideas, which has a set of idea and also practice, which they convince that these ideologies can lead to the change of the socio-economic, politics, and also the culture of a certain group of people or a certain group or certain population in any country. And this, the terms ideology has been pioneered by a French philosopher by the name of Antoine de Tracy in the 18th century, right? What I'm going to discuss here, whether ISTEF fraternity, we at ISTEF can hold to any ideologies, uphold any ideologies, or advocating any ideologies. So the answer is no. We, as an Islamic institution, and also students of an Islamic management, which is based on Islamic doctrines, we cannot uphold or strive or advocate or practice the ideologies. Why? Jawapannya kenapa ya? Kenapa tidak boleh? Sebab gini ya, orang ideologi ini mendukung ideologi yang hanya lahir daripada akal. So the first reason is that the people of ideology uphold or strive the respective ideology, which is come up or which is hail from the akal, akal ya. That's the first ini. Yang keduanya, orang-orang ideologi ini hanya ada hubungan mendatar saja, sama ada hubungan sesama manusia dengan alam, manusia dengan manusia dan manusia dengan alam. Tetapi mereka tidak mempunyai hubungan yang menegak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. The second reason is that the people of ideology only has the horizontal, the horizontal relationships. There is relationship between man, and the man and the nature, but they do not have the vertical relationship, meaning that the relationship between man and Allah Subhanahu wa Ta'ala. And the third one is that orang ideologi ini tidak ada hubungan dalaman diri. They don't have any self relationships, which is the relationship between akal, the relationship between heart, and also the nafs. Yeah, we have inside ourselves, we have the akal, we have the heart, and we have the nafs. So nafsu, yeah. Dan ini semua dipandu oleh iman dan takwa, and this is guided by iman and takwa. So they don't have that. They don't have that. So the conclusion is that we at ISTEF has to be the orang rohani. We have to be the people of spirituality, and not the people of ideology. Jadi kita di ISTEF ini perlu menjadi orang rohani, bukan orang ideologi. Apa yang dimaksudkan dengan orang rohani? Apa yang dimaksudkan dengan orang rohani? Datuk Azrin, gambar Datuk Azrin boleh tutup tak? Boleh tutup lagi bagus kan? Datuk Azrin ada dua ni kan? Ada dua. Ada dua device kan? Ya, betul Prof. Kena buka dua-dua kah? Saya tutup satu. Boleh tutup satu ya. Okay. Tak tertutup. Tak tutup lagi. Right. Okay lah. Jadi nampak besar sikit. So apa yang saya maksudkan dengan orang rohani ini ya? Orang rohani ini ada hubungan sempurna, yang sempurna. Iaitu hubungan vertikal,
hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan hubungan horizontal, iaitu hubungan hablum minan nas, hablum minallah lah ya. Hubungan horizontal itu sesama manusia dan juga alam, dan hubungan dalam diri, hati, akal, dan nafsu. So the people of spirituality has adequate relationship, the vertical relationship, and also which is called hablum minallah, and also the horizontal relationship, which we always call hablum minan nas. And then dia ada trust yang kuat. Ada trust yang kuat, yakni wahyu Allah SWT dan sunnah Rasulullah SAW. So the trust of the relationship is very strong. There is the wahyu of Allah SWT and the sunnah Rasulullah SAW. And the third one is that orang rohani ini dia kenal mazmumah dan kenal mahmudah diri. And the people of spirituality, they know their mazmumah, their evil attributes, as well as their good attributes. And then the fourth one is that they are not only knowing about their mazmumah and mahmudah diri, but at the same time, they also know how to manage the mazmumah and the mahmudah inside themselves. Bukan saja dia mengenal mazmumah dan mahmudah diri dia, tetapi pada masa yang sama juga dia tahu bagaimana menguruskan kedua mazmumah dan mahmudah tersebut ya. And then the last one, the people of spiritual also, they know how to measure from time to time the level of the spirituality using the levels of the iman and also nafsu. Meaning that they have the tools of self-measurement. Jadi dia mempunyai alat untuk mengukur tahap kerohanian mereka masing-masing melalui tahap iman dan nafsu. Ya. Kita akan belajar tahap iman itu, iman taqi, iman ilmu, iman ayan, iman hak dan iman hakikat, dan nafsu itu ada 7 kan, amarah, lawamah, mulhamah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah, radiyah, mardiyah, dan kamilah. So dia tahu bagaimana ini ya. Itu ya. And then apart from that also, the people are spiritual ini, they have banyak kelebihan. They have there are a lot of apa kita panggil ya, kelebihan. A lot of Dr. Azrin, kelebihan ini. Advantage, Prof. A lot of advantages ya, insyaAllah. Nombor 1, dia ada kekuatannya pada ruh atau jiwanya. As opposed to orang ideologi ini biasanya jiwa dan ruh dia tak kuat. Bila kita boleh tengok, bila kita provoke sikit, probably dia goyang lah dan jiwanya. Pada orang rohani, this is not happening dengan orang rohani. Orang rohani has a strong raw spiritual, and also the soul is very strong. Nombor 2, kita perhatikan orang-orang ini ada contoh-contohnya ya, zaman Rasulullah SAW, zaman Khulafaur Rasyidin, zaman As-Salafus Saleh. Kita lihat bahawa orang-orang ini mereka kurang bermesyuarat, kurang berbincang. Kenapa? Kerana hati mereka selalunya selari dan sekata. Pemimpin buat keputusan, pengikut selari dengan keputusan yang dibuat oleh pemimpin ini, sebab hati mereka, rohani mereka adalah sama dan sekata. So we see that from our previous history, the people of spiritual ni had less meetings, and then in fact they do not really, they don't have a lot of discussion, because their heart is always the same. Every heart dia ada sekata, selari dan sekata. So pemimpin buat keputusan, pengikut menyukainya sebab pengikut mempunyai hati yang selalunya selari dan sekata dengan pemimpin. Begitu juga pengikut melakukan sesuatu, beramal dengan sesuatu, pemimpin merasakan bagus amalan itu. Jadi mesyuarat ni kurang sangat, perbincangan pun kurang sangat.
dia lebih kepada praktisnya. Jadi dia boleh buat kerja banyak lah, buat kerja banyak. Selain daripada itu, Allah menganugerahkan kepada mereka ini satu pemikiran, satu rasa, satu hati, satu perasaan yang sama antara satu sama lain. This is very difficult. Actually, in fact, inilah yang dikatakan bersatu. Ya. Maknanya Allah has bestowed them with a unique unity between themselves. They have one thinking, they have one feelings, they have one heart, they have one perasaan ya, feeling juga lah kan, satu rasa semua ni. Antara satu sama lain ya selaras. This is why kalau dalam istiaf kita jadikan asas kekuatan istiaf yang ketiga itu kefahaman dan keselarasan. Rahsianya begitu ya, kita nak jadikan kita ni orang rohani yang mempunyai satu rasa, yang mempunyai satu pemikiran, yang mempunyai satu hati, yang mempunyai satu perasaan. Ya, hingga akhirnya kita faham dan kita selaras. Jadi tak payah buat banyak meeting sangat, tak payah buat banyak berbincang sangat. Bila diputuskan sesuatu benda itu, kita semua bersetuju. Kenapa? Kita faham, kita selaras. Orang-orang Indonesia berbeza ya. Mereka punya banyak pemikiran. Orang ni berfikir begitu, orang ni berfikir begini, orang berfikir ni. So, kena banyak mesyuarat. Dan pada masa yang sama, kena banyak juga berbincang. Dan dalam perbincangan itu, tidak semestinya membawa kepada satu konsensus. Tidak membawa kepada satu konsensus. Kerana banyak diversity of thinking itu. Jadi, orang rohani itu tidak begitu. Sebab itu, kita mengatakan bahawa di istilah ini patut kita ada kekuatan yang asas kekuatan kita yang ketiga, ialah kefahaman dan keselarasan. Dan kefahaman dan keselarasan itu hanya boleh kita capai kalau kita ada satu pemikiran, kalau kita ada satu rasa, kita ada satu hati, kita ada satu perasaan. Dan dengan itu kita boleh layarkan bahtera istiaf ini dengan laju kerana kita kurang berkelahi antara satu sama lain. Dan pada masa yang sama juga orang rohani ini mempunyai sama-sama rasa. Kalau gembira sama-sama gembira, kalau sedih sama-sama sedih. Ya, kalau panik sama-sama panik. Bicara panik aku ya. Dan boleh bekerja sama antara satu sama lain. Dan hasil daripada itu amatlah lumayan sekali, sebab ada kesatuan yang telah kita sebut itu kesatuan rohani. Ya. Kalau mereka mengusahakan sesuatu, kita perhatikan bahawa orang rohani ini tak makan banyak masa sangat. Dia kata nak buat sesuatu terus buat dan tak perlukan wang pun yang banyak, tapi hasilnya banyak sekali dan kita boleh rasa hasilnya itu sama ada hasilnya secara lahir ataupun secara maknawi. Yang ni kat istiaf kita dah rasa ya. Kadang-kadang kita rasa kita nak pergi nak bawa rombongan ke Medan. Kita tak fikir duit pun ya, tak fikir duit pun. Tapi masing-masing register nama dan sebagainya kita boleh pergi dan bila kita balik, kita kira-kira balik, Masya Allah, belanja yang kita gunakan cukup banyak sekali ya, berpuluh-puluh ribu. Tapi kita pun heran ya, Allah permudahkan kawan-kawan kita untuk come back dengan ya. Dengan itu kita rasa ada hasilnya cukup banyak lah. Sama juga bila kita pergi ke Brunei, kita pergi ke Thailand dan sebagainya, itu biasanya Allah bantu dan kita nampak bahawa kita organize sesuatu, tak banyak makan masa banyak pun, duit pun tak berapa banyak, tetapi hasilnya melebihi daripada duit dan masa yang telah kita gunakan. Satu lagi kita perhatikan bahawa orang-orang rohani ini hati mereka ni bersih, semua sama-sama bersih. Oleh kerana sama-sama bersih itu, rohani mereka kuat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Akan mereka juga banyak tunduk kepada wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka datanglah rahmat Allah, datanglah berkat Allah yang Allah kurniakan kepada mereka. Hatinya bersih. Kerana apa? Kerana mereka bukan saja mengetahui mazmumah dan mahmudah mereka, tetapi mereka juga tahu menguruskan mahmudah dan mazmumah mereka ini. Dan kalau mereka ini melakukan sesuatu kejayaan cepat, dia dapat menawan hati orang. Kalau berinteraksi, buat networking,
cepat orang menawan hati orang, ya. Orang pergi ke keluar negara, berjumpa dengan teman baru seronok dengan mereka. Dan mereka cepat ini, dan kalau mereka berdakwah, mereka bercakap tentang Islam, maka dia sangat menyentuh hati, sampai ke hati orang yang mendengar. Sampai kepada hati orang yang berinteraksi dengan orang-orang rohani. Dan jihad mereka juga Allah permudahkan daripada satu negeri ke satu negeri, ya, dari satu negara kepada satu negara, insya-Allah. Dan kalau orang-orang rohani ini mendidik orang, macam kita lah di STF, pensyarah-pensyarah mendidik pelajar-pelajar ini, jadi mudah pelajar-pelajar taat kepada ini. Mereka bukan saja mudah taat kepada pensyarah, kepada pendidik, tetapi juga sanggup berkorban. Mereka juga sanggup mati kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kena cek lah, ya. Kenapa misalnya ada pelajar kita yang tak taat sangat kepada pensyarah. Mungkin pensyarah belum menjadi orang rohani yang benar-benar rohani lagi, kan. Cuba perbaiki diri dan insya-Allah kita boleh nampak kesan-kesan perbezaan. Dan orang rohani ini dikurniakan oleh Allah dengan rahmat dan berkat yang mencurah-curah dari satu masa ke satu masa, dari satu masa ke satu masa. Dan agak menarik, ya. Kadang-kadang dalam sepanjang perjuangan mereka itu ada perkara-perkara yang pelik-pelik berlaku. Pelik-pelik itu macam-macam lah, tak bolehlah kita cerita, kan. Sebab yang pelik-pelik itu kadang-kadang itu dia mencari adat. Dan kalau tersilap cerita sampai kepada orang yang tak faham, takut mereka nanti menjadikan itu sebagai fitnah dan sebagainya. Baik, itulah kelebihan orang-orang rohani. Sebab itu kita di STF ini patut menjadi orang-orang rohani, bukan orang-orang ideologi. Kalau orang ideologi dia mekanistik, dia kaku, ya. Saya rasa dia kaku. Daripada pengalaman saya pernah saya jadi orang ideologi. Bila bandingkan ketika kita cuba nak menjadi orang rohani, rupa-rupanya menjadi orang rohani itu lebih lembut, kita rasa lebih aman, kita rasa lebih damai, kita rasa lebih selesa, ya, kita rasa lebih natural berbanding dengan kalau masa ketika menjadi orang ideologi, kita rasa kaku, kita rasa selalu nak marah saja, ya. Sebab kalau ideologi kita ada satu berpegang kepada ideologi, kita dididik untuk tidak suka kepada ideologi yang lain. Jadi dalam hidup kita tu sentiasa ada rasa marah, rasa benci, rasa macam-macam lah, dan jiwa tidak begitu tenang. Dan kita harapkan di STF ini tidak berlaku, sebab kita strive untuk menjadi orang rohani, bukan orang ideologi. Dan sebab itu, kerana kita jelas, kita mahu menjadi orang rohani, bukan orang ideologi. Sebab itu kita tekankan bahawa tidak boleh bercampur aduk, ya, dalam usaha kita menegakkan Islam ini, terutamanya dalam bidang pengurusan pembangunan Islam ini. Tak boleh kita campur adukkan antara kaedah ideologi, ya, dengan kaedah rohani. Sebab apa? Ideologi tadi adalah satu benda yang asing bagi orang rohani. Sebab itu kita lihat, kita sentiasa dorongkan semua warga STF ini supaya menggunakan pendekatan non-akomodatif. Maknanya kita tak boleh ambil yang ideologi tadi, biasanya yang barat lah, kan, sama ada kaedah kapitalisme, sosialisme, komunisme dan sebagainya itu, kita ambil, kita accommodate, kita modify dan kita katakan itu Islam. Tak boleh begitu. Sebab apa? Sebab ideologi itu sangat berbeza dengan kerohanian kita. Jadi tak bolehlah kita campur aduk kaedah itu. Sebab itu juga di STF, kita cuba untuk membina kaedah pendidikan Islam supaya jangan ada kaedah ideologi itu bercampur aduk dengan apa yang kita lakukan ini. Sebelum mungkin kita nak supaya kita melakukan secara kaedah rohani, insya-Allah. Dalam mendidik pun begitu juga, ya. Sebab itu dalam pendidikan kita, bila ada pelajar masalah, ramai pensyarah kita yang bukan melihat kepada masalah itu, tetapi perkara pertamanya melihat kepada hubungan dengan ibu bapanya, melihat kepada dosa-dosanya, sembahyang taubat, kalau ibu bapa agak renggang, rapatkan balik dan sebagainya. Yang perkara pelik yang berlaku, sebagaimana kita sebutkan tadi,
bila itu semua selesai, tengok penulisan tesis mereka, research mereka sangat laju dan tidak ada halangan perkara-perkara yang pelik ya. Jadi menjadi orang rohani ini secara automatik ya, kita akan memiliki kefahaman dan keselarasan dalam berfikir, dalam beramal, dalam bertindak, dan oleh demikian mudahlah kita mencapai kemajuan-kemajuan, kita mencapai kegemilangan-kegemilangan, kita mencapai apa-apa juga yang kita usahakan, insya-Allah. Dan orang rohani menjadi orang rohani ini insya-Allah boleh mengelak kita daripada terperangkap dengan apa yang dipanggil sebagai usaha Islam yang berlandaskan kepada ideologi. This is very interesting ya. Kita perhatikan ada orang yang alhamdulillah memperjuangkan Islam melalui bidang masing-masing, tetapi berasaskan kepada ideologi, bukan berasaskan kepada rohani. Maknanya mereka menjadi orang ideologi memperjuangkan Islam. Berbeza dengan orang rohani memperjuangkan Islam. Itu ada dua perbezaan. Jadi kalau kita menjadi orang ideologi, kita masih lagi terperangkap dengan ideologi tersebut, walaupun usaha yang kita lakukan usaha Islam, maka masih lagi. Misalnya kita dalam pengajian Islam, tetapi metod pendidikan kita, metodologi pendidikan kita masih menggunakan yang dipakai oleh ideologi, misalnya oleh Western ethnocentric punya kaedah pendidikan, maka itu bercampur aduk. Jadi terperangkap lagi kat situlah. Nak bina ekonomi Islam sama, kerangkanya masih lagi ideologi, cuma masuk ke ayat Quran dan sebagainya. Jadi usaha itu tak dapat membina lagi. Tapi kalau kita ini berlandaskan kepada kerohanian, kita menjadi orang rohani, so kita boleh check lah, kita boleh pisahkan. Yang ni ideologi kita tak mau, yang ni rohani kita bina daripada rohani kita sendiri, bukan daripada ideologi kita sendiri. Ya. Jadi kesimpulannya, apa yang saya cuba nyatakan ialah bahawa jaga-jaga yang dalam dua akademi ini, ada ideologi, ada rohani. Ideologi ini dipegang oleh orang-orang ideologi, rohani ini dipegang oleh orang-orang rohani. Orang-orang ideologi boleh juga nampak berusaha dengan usaha-usaha untuk menegakkan Islam, tetapi kerana mereka bukan orang rohani tetapi orang ideologi, mereka terperangkap dalam konteks itulah. Jadi di Islam ini kita minta supaya kita bebas daripada menjadi orang ideologi, kita benar-benar cuba untuk menjadi orang rohani, dan dengan itu insya-Allah apa juga yang kita lakukan itu akan Allah bantu kita sebagaimana yang saya sebutkan tadi, kelebihan-kelebihan orang-orang rohani ini dalam memperjuangkan Islam, dalam mengimplementasikan Islam insya-Allah. Jadi cukup saja untuk kali ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.